Nay. Sipo, baka hindi ko. Ang dami na wala. Beer pa eh. Lalagay ko pa yung beer eh. Ano? Tears or... Joke lang, gusto ko yung Natalo na ako. And then yan. Ito na yung kanta. Tamang panahon para kumanta. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bibidyohan ko kasi for the sake na. Visual yan? Hindi. Picture lang. Ay! Kain na. Yee, yum, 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 yum. Yum, yum. Picture ba yun? Yum, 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 yum. Bakas mo nga yun. Joke na. Ikaw na. Mamaya siya. Ay, pudo ka mo.